Паян православи тӗнне ӗненекенсем Петӗрпе Павел апостолсене асӑнаҫҫӗ. Халӑхра ӑна Питрав теҫҫӗ. Авалхи халапсем тӑрӑх паянтан шӑпчӑксем юрлама, куккуксем авӑтма пӑрахаҫҫӗ. Ӗлӗкрех Питрав кунне сумлӑ паллӑ тунӑ. Несӗлӗмӗрсенчен килекен йӑлана республикӑри хӑш-пӗр ялсенче халӗ те манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса уявлаҫҫӗ. Питравра юлашки хут вӑййа тухнӑ. Кун хыҫҫӑн хӗрӳ вӑхӑт, утҫи пуҫланнӑ. Пысӑк уяв шутланнӑ вӑл. Така пуссах паллӑ тунӑ ӑна. Питравра халӑх пӗр тӗве пуҫтарӑннӑ, тӑван-пӗлӗшпе курнӑҫма васканӑ. Уява ҫамрӑксем те, ватти-вӗтти те хутшӑннӑ. Хӗрсем юлашки хут вӑйӑ картине тӑнӑ, кӗҫӗн ҫулхисем вӑрманта ҫырла пуҫтарнӑ. Сӑмах май, Петӗрпе Павел апостолсем Христосӑн чи лайӑх вӗренекенӗсем шутланнӑ. Петӗр малтан Симон ятпа ҫӳренӗ, ахаль пулӑҫ пулнӑ. Андрей Первозванный апостол пӗррехинче Петӗре Иисус патне илсе кайнӑ. Христос чухӑн пулӑҫ таса чунлӑ пулнине тӳрех асӑрханӑ. Унӑн ятне грексен чӗлхине куҫарса Петӗр тесе чӗнме пуҫланӑ. Петӗр Турӑ вӗрентӗвне халӑхсем хушшинче анлӑ сарса ҫӳренӗ. Юлашки ҫул ҫӳревӗ Римра вӗҫленнӗ. Нерон патша ӑна июлӗн вуниккӗмӗшӗнче хӗрес ҫумне пӑталаса вӗлернӗ. Павел апостолӑн малтанхи ячӗ Савл пулнӑ. Вӑл та Турӑ сӑмахне халӑх патне ҫитернӗ. Турра курайман ҫынсем ӑна валли те асаплӑ вилӗм хатӗрленӗ. Петӗр апостолпа пӗр кунрах Павелӑн пуҫне хӗҫпе каснӑ. Вӑхӑт иртсен пӗрремӗш Петӗр патша хӑй хута янӑ хулана Петӗр ятне панӑ. Икӗ апостола асӑнса Петропавловск крепоҫне йӗркеленӗ. Вӗсен ячӗпе хисепленекен хуласем те сахал мар. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.